ta pŭ bơni hơơč kơ Ñu. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai jing Ama Pon krah sang anŏ kơ ñu amăng guah anai, jing pha brơi kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta boh pơhiăp Ơi Adai. Laih kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing mă bruă hrŏm hơbĭt tơ krah sang Ơi Adai prŏng ta pơ anai wơ̆t sang yang rĭm boh plơi ƀing ta. Wơ̆t abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta, ta bơni hơơč Ơi Adai hmâo wai lăng laih kơ abih bang ƀing ta amăng sa hrơi kơm hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Jing mơguah anai ƀing ta mŭt hơdră mơguah anai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 14, akŏ ñu Tha Yang Ơi Adai. Ta adoh lăn sa, lăn dua, jing ñu ta mơ̆ng bruă ta adoh tŏ tui. Khua Yang Ơi Adai, tơdang kâo lăng abih bang bruă, tơngan Ih ngă sĭt yom pơphan hling hlang. Kâo ƀu ƀing tŭ, kâo hmâo laih krŏm đah amăng adai, lăn tra anai, ƀing năng pơrơđah bruă Ih. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni hơơč Ơi Adai pơklaih. Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni hơơč Ơi Adai pơklaih. Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Tơdang kâo pơmĭn Ơi Adai pô ơi Ană Ñu, pơkiaŏ Ñu djai, jing tơlơi kơ kâo thâo hlŏng. Pơkiaŏ bơrkal Ñu glăm tơlơi jao kâo hăng hơ̆, Ñu tŭ drơi djai, glăm hĭ tơlơi soh kâo. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni hơơč Ơi Adai pơklaih. Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni hơơč Ơi Adai pơklaih. Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Kâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta tŭ dơ̆ng. Hrơi kri hrơi dơ̆ng, či hmâo tơlơi ur krao hơ̆, rai mă kâo glaĭ, lăng anŭn ngăn kâo mơak. Kâo či kơtư̆, gơ̆t gui kâo hăng tơlơi luă gŭ, laih anŭn kâo pơhaih, Ơi Adai kâo prŏng biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni hơơč Ơi Adai pơklaih. Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Ngăn kâo dŏ dơ̆ng bơni hơơč Ơi Adai pơklaih. Ih jing Pô prŏng, Pô mơyang biă mă. Rơkâo rĭm čô ƀing ta, ta pơđŏk tơlơi phung ƀing djru đaŏ, ta pơklă tơlơi đaŏ kơ rĭm čô ƀing ta. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pô Pilat. Arăng pŏng Ñu pơ kyâo bơrơkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing jơnum amăng abih bang mơnơ̆ng djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir hơduă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pŏk hơdră mơguah anai. Ơi Adai Khua Yang, kâo yơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ, tơlơi bơni Ih. Ih jing Ơi Adai, jing Yang kơ abih bang yang, Pơtao kơ abih bang pơtao, Pô hmâo tơlơi dưi hrih pơjing lŏn tơnah, adai rơngit laih anŭn ană mơnuih gơmơi. Khua Yang ơi, mơguah anai, abih bang ƀing đaŏ Ih, rĭm anih anŏk nao ƀơi sang yang Ih, kơkuh pơpŭ Ih pô. Laih anŭn gơmơi hơdơr glaĭ sa thŭn sa wơ̆t tơlơi Ih tŭ, tơlơi tơnap tap, djai kyâo bơrơkal. Ih hơdip glaĭ, Ih kiăng pơklaih kơ abih bang mơnuih mơnam gơmơi amăng lŏn tơnah anai. Khua Yang ơi, mơguah anai gơmơi bơni Ih biă mă. Ih brơi gơmơi hmâo tơlơi pran jua suaih pral, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hơđơ̆ng. Truh ră anai gơmơi dưi nao ƀơi sang kơkuh pơpŭ djơ̆ gơmơi pô ôh. Anŭn jing tơlơi khăp pap prŏng Ih dưi dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang sang Ơi Adai Ih. Hlâo gơmơi či mŭt nao hơdră amăng tơlơi jơnum pơpŭ, Ih kiăng gơmơi čang yua tơlơi hơdip gơmơi, tơlơi pơmĭn gơmơi, pran jua gơmơi nao ƀơi anăp Ih, kơkuh pơpŭ Ih pô. Yua Ih jing Yang, hlơi pô kiăng kơkuh pơpŭ Ih pô khŏm yua ngăt jua tơlơi sĭt. Kơkuh pơpŭ Ih, Ih lŏm lui, Ih pap brơi abih bang tơlơi soh gơmơi pơ̆n gao, tơlơi hơdip kră krin, tơlơi ruă nuă, tơlơi đa hmâo tơlơi rơngot hning, ruă nuă đih sang ñu pô, laih anŭn sang pơgang. Ơ Khua Yang, kơmang Ih pô djru wai lăng, laih anŭn čuă ngui ƀing ană bă ană triu Ih ka rai kruh ôh đa ƀơi trŏk jơlan. Ơ Ama, čang rơ̆ pơtưh pran jua čang nao tañ kruh pơ anih sang kơkuh pơpŭ Ih pô. Ơ Ama, abih bang ƀing đaŏ Ih rai pơ anai hmâo pran jua rơngai, djul bul, laih anŭn kơkuh pơpŭ Ih jing Yang. Yua pran jua tơlơi pơmĭn gơmơi nao ƀơi anăp Ih pô Khua Yang. Ơ Ama ơi, mơ̆ng anai gơmơi či mŭt nao hơdră, kơnang tơlơi khăp pap Ih mơ̆n, wai lăng gum grup hơdră gơmơi, čang hmâo tơlơi mơyun hiam. Čơdơ̆ng mơ̆ng pô wai lăng, tha sang yang Ơi Thuyên, hơget ñu hmâo pơkra laih hơdră kơ ñu amăng tơlơi kơkuh pơpŭ mơguah anai. Rŏk tui tơlơi rơgơi mơ̆ng Ih dưi pha brơi. Khua Yang ơi, tơpul adoh, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing hlăk ai, čơđai hlăk krah, čang yơr đĭ tơlơi adoh, abih bang anŭn tơlơi adoh anŭn, čang hrup mơnơ̆ng ƀu phu yơr đĭ Ih pô, jing adoh bơni Ih pô, hlăk gơmơi hiam drơi jăn, yua drơi jăn bah jơlah gơmơi, čang yơr đĭ tơlơi adoh. Lu hơdră, hơdră tơlơi pơyơr, hơdră tơlơi pơdah pơhaih, laih anŭn hơdră iâu laĭ, lu hơdră čang mơ̆ng Ih dŏ hrŏm hơbĭt, wơ̆t hăng ƀing hmâo pơyơr laih tơlơi hơdip ñu, yua lĕ tơngan ñu, đeh gong brŏ, djơ̆ mơ̆ng Ih mơ̆ pô ôh, samơ̆ anăn Ih dưi hing ang, Ih wai lăng bĕ, Ih gum grup, Ih hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi mơyun hiam Ih pô, ơ Khua Yang ơi. Mơ̆ng anai gơmơi bơni Ih pô, gơmơi či mŭt hơdră amăng tơlơi jơnum pơpŭ ƀơi sang yang Ih anai. Gơmơi laĭ Ih pô pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ber. Kâo thâo blan anai jing blan ƀing ta ƀuh glaĭ, hơdơr glaĭ Khua Yang Yêsu ƀing ta tŭ tơlơi gleh tơlơi tơnap tap, pơkyâo bơrơkal, yua tơlơi soh abih bang ană mơnuih ƀing ta. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră Adoh mrô 53. 53. Jing Khua Yang ƀing ta ñu tuh drah yua tơlơi soh kơ abih bang ƀing ta. Mrô 53. sa lăn dua. Klâo ƀing ta gum rŏ. Lăng bĕ Khua Yang, kâo tŭ tra laih, laih anŭn tơl kâo djai laih, Ñu kiăng jao mơ̆n, ƀô̆ kâo yom Ñu. Kơ ƀơi kơ hăng lăn jơmă yua kơ tơlơi soh prŏng kâo, Ñu dŏ krao ƀai ngŏ kyâo, laih Ñu pap ta, ƀu thâo ruai ôh, laih khăp ta ƀu thâo blah. Tơl yang hrơi giŏng, kơnăm mơ̆n tĭt, ngă hĭ tơlơi ang yang Ñu, tơdah Krist pô jing pô yang djai, yua kơ tơlơi soh mơnuih ta, tơdah čŏk hia, kŏn thâo klă lơi, tơlơi Krist khăp kâo lu đơi. Ơ Khua Yang ơi, kâo jao kâo pô, tŭm kŏn yŏng kâo thâo ngă. Mông anai mông ƀing ta tŏ tui ƀing čơđai anet dơ̆ng pơyơr đĭ mơ̆ng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai tui hră Triu Anet mrô 25. Akŏ ñu Isak ƀu kiăng pơrơjah ôh. Rơkâo kơ ƀing ană neh, ană čô ƀing ta čơđai anet jing adoh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Rơkâo kơ ƀing nai ñu ƀing ta ba rai pơ anai. Yua kơ ană neh, ană čô ƀing ta čơđai, ñu đĭ ren lĕ jing ñu sŭn lôn anih. Tăn măn đôč, čang rĭm čô ƀing ta, trách nhiệm ƀing ta jing ba rai pơ anai. Jing kơ čơđai anet, jing čơđai prŏng dơ̆ng, jing adoh ñu tŏ tui. Čang ƀing ta prăp pre čoh. bơni Ơi Adai, jing ta ƀuh anai neh, anai čô ƀing ta čơđai anet dih. Ñu đĭ adoh bơni Ơi Adai, čang kơ rĭm čô ƀing ta, jing amĭ, jing ama, jing ơi yă, ta pơtŏp pơhrăm brơi kơ ñu, pơtrŭt kơ ñu, čang ñu tơyang lu hloh dơ̆ng. Anai ƀing ta tŏ tui čơđai prŏng dơ̆ng, jing adoh mrô 46, akŏ ñu Yêsu khăp nanao. Mrô 46. Ta thâo abih bang ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai, tơdah ƀing ta ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, ƀing ta hmâo lŏm ta tơlơi tơnap tap truh kơ abih bang ƀing ta. Ta čang rơmang Yêsu mŭt amăng pran jua rĭm čô ƀing ta, ta hơ̆k mơak nanao amăng Khua Yang. Yua abih bang ƀing ta dŏ hơdip lŏn tơnah anai, tơdah ƀing ta ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, tơlơi truh rĭm čô ƀing ta, ta thâo laih. Lŏm ta tơlơi ruă duăm, hmâo tơlơi tơnap tap, hmâo gleh glan mă, ta hơdip tơnah anai, ƀu hmâo tơlơi hơget jưh lŏm ƀing ta, jing amăng Khua Yang jưh lŏm kơ pran jua rĭm čô ƀing ta. Anai ta nao kơ đŏk pơplih anai rai. Ta lơ̆k amăng hră Adoh Ƀing Ta mrô 39. Akŏ ñu arăng pơ̆ng Yêsu pơ kyâo bơrơkal. Mrô 39. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk ñu tŏ tui. Ñu jing sa čô mơnuih arăng pơrơmut hăng ƀu tŭ jum ôh, sa čô mơnuih thâo rơngot hăng thâo krăn tơlơi ruă kar hăng sa čô arăng gom ƀô̆ mơta kơ ñu ƀu kiăng lăng ôh. Arăng hil kơ ñu, laih anŭn ƀing ta kŏn pơpŭ kơ ñu lơi. Samơ̆ ñu tŭ tơlơi rơka laih yua kơ tơlơi soh ƀing ta gao tơlơi juăt. Ñu brôp jŭ laih yua kơ tơlơi pleč ƀlơr ƀing ta. Yua kơ tơlơi pơkơhmal lĕ ƀơi ñu, ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yua kơ nam rơka ñu, ƀing ta hlao kơ tơlơi duăm ruă. Giŏng kơ tơlơi anŭn, ơi Pilat pơđar kơ tơhan taih Yêsu hăng rĕ klĭ. Laih anŭn ƀing tơhan nao pơ Yêsu lu wơ̆t hăng ñik ñak kơ Ñu tui anai: Ơ Pơtao ană Yuđa dŏ hơdip hlŏng lar. Giŏng anŭn gơñu pah meng Yêsu dơ̆ng. Yêsu tơbiă mơ̆ng sang dơ̆ng mơ̆n, Ñu đua mŭk drơi ƀơi akŏ Ñu, laih anŭn Ñu buh ao jai mraih. Pilat laĭ kơ ƀing ană Yuđa: Lăng bĕ mơnuih anai. Ơi Pilat laĭ: Ƀing gih mă bĕ hăng pơ̆ng hĭ Ñu pơ kyâo bơrơkal, kŏn kơ kâo, kâo ƀu ƀuh tơlơi soh Ñu ôh. Yêsu glăm kyâo bơrơkal Ñu pô, laih anŭn ba Ñu nao truh pơ čư̆ arăng pơanăn čư̆ anŭn Klang Kŏ, ƀing Hêbrơ iâu anăn čư̆ Gôlgôtha. Pilat pơđar kơ arăng čih ha pŏk hơnal laih anŭn yol ƀơi kyâo bơrơkal Yêsu. Čơ bơni Ơi Adai, bơni kơ wơ̆t krah sang Ơi Adai ƀing ta jing ta hơdơr amăng blan anai, ta thâo Khua Yang Yêsu ƀing ta tŭ tơlơi tơnap tap, ƀu djơ̆ bơrơkal yua tơlơi soh abih bang ană mơnuih ƀing ta, tui ta đŏk plih anai rai mơguah anai tui anŭn. Mơ̆ng anai ƀing ta tŏ tui amăng tơlơi adoh dơ̆ng rơkâo ƀing tơpul hlăk ai hlăk krah. Jing pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai mơguah anai. Rơkâo kơ ƀing tơpul hlăk ai hlăk krah. Giŏng kơ ƀing hlăk ai hlăk krah adoh, tơdah ƀing ta hmâo čih đĭ, tơdah ƀing ta pơdah tơlơi hơdip ƀing ta, čang kơ rĭm čô ƀing ta prăp pre pran jua rĭm čô ƀing ta. Hlâo ƀing ta, tơdơi ƀing ta hmư̆ ƀing hlăk ai adoh. Mơguah anai ta nao amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Anăm dih ta iâu laĭ abih bang, ta pơplih glaĭ amăng sa rơkơm, sa wơ̆t iâu laĭ pơala, sa rơkơm iâu laĭ abih bang. Anŭn blung hlâo, čang kơ rĭm čô tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing ta, ta pơdah tơlơi hơdip ƀing rĭm čô ƀing ta ƀơi anăp Ơi Adai. Iâu laĭ hơgŏm amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Blung hlâo, ta iâu laĭ tơ̆ng krah sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Hlơi ñu dŏ ta thâo laih, jing ơi yă Mơsen. Čang Ơi Adai tơlơi hơbĭt kơ ñu, jing tha rơma, čang sa pran drơi jăn, jing mă bruă kơtang, Ơi Adai lu hloh dơ̆ng. Čang kơ ñu kơjăp phŭn ñu tơlơi sức khỏe ñu tha rơma, čang ñu dŏ lĕ ñu đĭ tui phŭn ñu akŏ pơjing tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing ta. Iâu laĭ djru bruă ñu jing ñu ama Pon, ama Lơwơ. Djru bruă ñu čang kơ abih bang tơ̆ng krah ƀing gơñu sa pran hrŏm drơi jăn. Tui nao lu anih tơring gah ƀơi sang ƀing ta. Ia Ƀă, Ia Hrŭng, ñu dŏ gah ñu. Lu điểm nhóm gah Ia Grai ƀing ta, lu anih. Ƀiă anai mơnuih ñu nao đôč, čang rơmang ƀing ta iâu laĭ brơi kơ ñu. Iâu laĭ mơ̆n tơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing ta, akŏ pơjing gah anăp anai, tui ta thâo laih rơgong ƀing ta, ka ngă ôh. Ƀing sang kơkuh pơpŭ ƀing ta, ta iâu laĭ lu Ơi Adai kiăng Ơi Adai mă bruă hrŏm hơbĭt tơ̆ng krah abih bang ƀing đaŏ ƀing ta kiăng hmâo tơlơi pơgop. Ta dự kiến amăng thun 2024 anai, ta čang rơmang iâu laĭ Ơi Adai lu mơ̆ng anai truh pơ anăp, kiăng kơ ta pơkra glaĭ amăng sang kơkuh pơpŭ ƀing ta pơ anai. Yua sang kơkuh pơpŭ ta pơ anai jing sa anih ñu trung tâm lă Gia Lai ƀing ta. Čang ta ngă ñu ta grih ƀiă, ñu prŏng ƀiă. Či yua arăng pơjing rai pơ ta ñu lu yơh, tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, tơlơi hrăm hơget, bruă hơget, thâo lĕ wă ta anai hmâo trung tâm, hmâo anih ñu prŏng, anih ñu raih hông. Čang rơmang iâu laĭ Ơi Adai lu tui anŭn. Iâu laĭ mơ̆n lu bruă kơ tơ̆ng pơnik ñu ƀing ană neh, ană mon ƀing ta, ƀing ayŏng adơi ƀing ta mă bruă. Hmâo lu anih ñu dŏ, tơbiă rai mơ̆ng sang Ơi Adai ƀing plei Breng ƀing ta. Ta thâo laih ƀing ding kơna Ơi Adai. Ta thâo anăn ñu, ta iâu laĭ brơi kơ ñu. Iâu laĭ mơ̆n kơ abih bang krah sang Ơi Adai ƀing ta. Kiăng abih bang bruă ta ngă lĕ, bruă hơget lĕ ta rơkâo Ơi Adai sel. Anŭn. Mơ̆ng klăm anai, guah anai, hlâo ƀing ta iâu laĭ pơala, hmâo ƀing ayŏng adơi ƀing ta pơdah hơget thâo čang ƀing ta pioh pioh mơ̆ng guah anai. Tơdah hmâo ƀing ta gŭ, hmâo ayŏng adơi ñu ñă nao mik pơ anŭn. Tơdah ƀu hmâo, mơ̆ng guah anai ñu hmâo klâo pŏk hră ñu čih đĭ ƀơi anăp kâo, ƀơi anăp abih bang sang Ơi Adai ƀing ta. Kiăng ta iâu laĭ brơi kơ ñu. Sa lĕ, iâu laĭ brơi yă Peh, ñu hmâo ruă pơtŭk, ƀu thâo sua ôh. Jing ñu čih đĭ mơ̆n kiăng ta iâu laĭ ru brơi ñu. Dua dơ̆ng iâu laĭ brơi ană ayŏng ñu Blin, dŏ đih sang gang Sài Gòn dih, ñu rih. Prăč ñu ta iâu laĭ brơi kơ ñu čang Ơi Adai ta hrŏm hơbĭt kơ ñu. Phŭn ñu čang Ơi Adai ta hrŏm hơbĭt kơ pô git gai mă bruă pơ ñu čang hmâo tơlơi rơgơi tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai dih. Klâo dơ̆ng iâu laĭ brơi tui mơ̆ng anai ñu čih tui yă Jul plei Breng Sa ƀing ta. Ñu ruă lĕ mơsê. Tui ñu čih mơ̆ng anai tơlơi soh hơget thâo anai čang Ơi Adai ñu pap brơi. Rơkâo kơ met ñu đĭ rai pơ anăp iâu laĭ pơala abih bang sang Ơi Adai ƀing ta mơ̆ng guah anai. Ƀing ta pơkŏp hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Ƀu djơ̆ hơjăn kâo ôh, rĭm čô ƀing ta ăt hmư̆ laih pô wai lăng ñu pơdah đĭ kơ tơlơi iâu laĭ, ƀing ta ăt iâu laĭ amăng pran jua ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Ơ Khua Yang, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Ƀơi mơnit mông anai kâo pioh đĭ kơ Ih tơlơi bơni hơơč. Ơ Khua Yang, Ih jing Ơi Adai pô gơmơi đaŏ. Ih jing Ơi Adai pô gơmơi đuaĭ tơkơi pơjing kơyua kơ tơlơi khăp tơlơi pap prŏng prin Ih pô hmâo blơi laih gơmơi hăng drah yom pơphan Ih. Pơjing gơmơi jing ƀing mơnuih lơ̆m kơ Ih, ơ Khua Yang ơi. Mơguah anai Ama abih bang ƀing ană bă Ih amăng sang Ơi Adai plei Breng. Klâo boh plei gơmơi pơƀut glaĭ amăng tơlơi pơjơnum hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pơgop amăng guah anai, ơ Khua Yang ah. Bơni kơ Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi amăng sa hrơi kơm tơlơi gơmơi wih wang mă bruă. Gơmơi anăm jŭ yap ôh tơlơi hiam Ih pha pơđôč đač kơ ană mơnuih gơmơi. Mông anai mơ̆n gơmơi rai pơ sang Yang Ih, gơmơi kơkuh pơpŭ Ih, Ih lăng, Ih ƀuh pran jua gơmơi lăp laih mơ̆. Rơkâo Ih pap brơi mơ̆n rĭm čô gơmơi amăng sa hrơi, amăng sa blan, amăng sa hrơi kơm ƀu djai jor ôh gơmơi hơdip ƀơi tơnah anai. Jơlah gơmơi tơbiă rai mơnơ̆ng phĭ, mơnơ̆ng ƀăl, mơnơ̆ng pơsăm, mơnơ̆ng ƀu hiam ƀu lăp ôh. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih pap brơi kơ gơmơi mơ̆n. Tơlơi pơmĭn gơmơi amăng sa hrơi kơm ƀu djơ̆ Ih gơmơi pơmĭn pơgao. Tơlơi ƀrưh mơhiăh gơmơi. Ơ Ơi Adai ah, Ih pap brơi kơ gơmơi mơ̆n. Amăng lăm pran jua gơmơi, kơnơ̆ng Ih čang Ih đôč dưi thâo ƀuh abih bang rơđah đong hloh gơmơi ƀuh gơmơi pô mơ̆n, ơ Khua Yang ah. Ƀơi mơnit mông anai kâo kiăng hiăp pơala brơi kơ sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng gơmơi. Pơ̆ng hloh hloh Ih pap brơi kơ pô mơ̆n jing sa čô mơnuih soh hloh kơ abih bang mơnuih soh. Mơnuih tơdu, mơnuih kơƀah hloh kơ abih bang mơnuih kơƀah tơdu, ơ Khua Yang ơi. Kơyua kơ tơlơi pap Ih hmâo iâu ruah mă kâo, jing kâo, jing ƀing mơnuih mă bruă Ih dŏ dŏng ƀơi anăp Ih, ơ Khua Yang ơi. Ƀơi mơnit mông anai mơ̆n Khua Yang ah. Hlâo kâo hiăp pơala brơi, hmâo lu hơdră amăng anai. Blung hloh hloh Ih dơr mơ̆n sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Amăng anŭn hmâo khua pô pơtô, wai lăng sang Ơi Adai gơmơi anih pơ anai, hrup ơi Misen, yă Misen. Gah asar gơñu gơmơi lăng ñu thŭn tha rơma laih, ƀĕ 60 thŭn laih. Ơ Khua Yang ah, Ih jing Ơi Adai nanao pha pran tang thơm brơi gơ̆ dưi ngă bruă Ih. Amăng anŭn hmâo mơ̆n kơñang mă bruă dua čô met ñu ama Pon pơ anai, hăng met ama Liver. Ơ Khua Yang ah, Ih pha brơi bĕ, dua gơñu hmâo pran jua, hmâo tơlơi pơmĭn kơhnâo rơgơi. Kiăng djru hrŏm hơbĭt kơ bruă amăng sang Ơi Adai huyện Ia Grai gơmơi biă mă ñu dua boh sang Ia Hrung Ia Ƀă. Djru hơbĭt kơ bruă sang Ơi Adai plei Breng. Gah asar gơmơi jing ƀing mơnuih mlŭk mơgu pơtŏ djuai biă mă, tơdah Ih ƀu iâu ruah mă gơmơi ôh. Yua gơmơi ƀu tơbiă amăng sang hrăm ôh. Ơ Khua Yang, gơmơi tơbiă mơ̆ng tơlơi pap Ih hmâo iâu ruah mă gơmơi. Mông anai dŏ hơbĭt mơ̆n dua čô ană mơ̆n gơmơi dưi ngă bruă, ơ Khua Yang ơi. Ih dŏ djru mơ̆n 12 čô ƀing tha, 10 čô ƀing tha yang phrâo ruah gưl pluh anai. Rơkâo Ih mơ̆n Ama ơi djru gơmơi rĭm čô kiăng gơmơi hrŏm hơbĭt sa tơlơi pơmĭn, sa pran jua, sa tơlơi pơhiăp. Kiăng pơdơ̆ng bruă Ih amăng sang Ơi Adai plei Breng mơ̆n kiăng đĭ rai, prŏng rai, tơjăp amăng tơlơi thâo krăn Ih, ơ Khua Yang ah. Tơdah gơmơi hmâo tơlơi phara tơlơi pơmĭn, phara tơlơi pơhiăp, bruă Ih ƀu dưi jing jơ̆ng ôh. Rơkâo Ih djru 10 čô ayŏng adơi gơmơi bruă hrŏm hơbĭt amăng anŭn wa ơi Mơčun, kâo, wa ơi Thê, wa ơi Thuyên, met ñu ama Bơk pơ anai, laih met ama Lơ̆ng. Ơ Khua Yang ah, mĭ Ben, mĭ Đan, laih dơ̆ng ayŏng ñu Tĭ pơ anai, laih ama Lơ̆ng. Ơ Khua Yang ah, Ih pha brơi gơmơi bĕ. Kiăng čĕ hăng hơnŏ bruă sa hiăp ña gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt kơ bruă Ih amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Kiăng anăn Ih hmâo tơlơi guh kơang găn amăng ƀing tha yang gơmơi. Djơ̆ dua gơmơi ôh, hmâo mơ̆n tŏ tui dơ̆ng ƀing djru bruă ƀing nai čơđai, ƀing hlăk ai hlăk krah, ƀing krŏng bruă đah kơmơi đah rơkơi, ƀing krŏng bruă ƀing tha hral. Ơ Khua Yang, anŭn gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt tơlơi dơ̆ng đĭ kơ bruă sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng gơmơi, ơ Khua Yang ah. Mông anai mơ̆n Khua Yang ơi, rơkâo Ih djru mơ̆n kơ ding kơna Ih. Tơbiă mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng, ƀĕ kơ tôm čô, ama ah, lu biă mă, amăng anŭn ding kơna Ih wa ơi Nglañ hlăk dŏ ruă. Ih dŏ hơbĭt ñu mơ̆n, ơ Khua Yang, wơ̆t ding kơna Ih wa ơi Duy, djru anih gah sang Ơi Adai plei Yit. Ding kơna Ih ama Tam Duy, djru anih sang Ơi Adai plei O. Ơ Khua Yang ah, ding kơna Ih ama Rep Li, djru gah sang Ơi Adai plei Krăp. Taih mơ̆ng gơmơi anai, laih ding kơna ama Thê, djru sang Ơi Adai plei Čan. Ơ Khua Yang ơi, ding kơna Ih ama Triệu, dŏ anih gah Thơ Ka dih. Laih dơ̆ng wa ñu Lil, djru gah plei Nang. Laih dơ̆ng ayŏng ñu Đin, djru gah plei Êrê, ayŏng Hiu, djru plei Čăm. Laih lu amăng anŭn ding kơna Ih, ama Nhung dŏ anih gah Čreo dih. Ama ah, kơnang tơlơi pap mơ̆n čŭk tăt gơñu jơlan ƀat gơñu nao taih. Pha pran tang theng pơ ñu mơ̆n, ơ Khua Yang ah, asar gơmơi ƀu dưi ngă hơget sa mơta ah. Yua sat ƀu kiăng ôh bruă Ih đĭ dưi rai kơ prŏng. Yua sat ƀu kiăng anăn Ih hmâo tơlơi hing ang. Nanao ñu hơduah hơdră jơlan ñu kiăng găn khă hĭ kơ bruă Ih. Ơ Ama ah, Ih pô jing Ơi Adai pô pŏk hơdră jơlan brơi kơ ană plei pla Ih bĕ, ơ Khua Yang ah, ƀing kơna ding kơna Ih nao laih bruă anŭn Ama ơi. Hiăp kâo hiăp ƀu tôm djŏp ôh, rơkâo Ih dŏ hơbĭt ding kơna Ih ama Liêm djru kơ anih sang Ơi Adai plei Pluk Blui, lu ding kơna pơkŏn kơ mơ̆n. Hmâo dôm pluh čô ƀing tơbiă amăng sang hrăm. Ơ Khua Yang ah, hlăk pơtăp hrăm anai wai nao sang Ơi Adai đang hrup anai ayŏng ñu Blen, ama Chuyên, hrup anai ayŏng ñu Blač, laih dơ̆ng ama Ñuen, laih dơ̆ng ama Ñui. Ơ Khua Yang ah, tơbiă mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng hmâo mơ̆n. Laih dơ̆ng lu ayŏng adơi pơkŏn dơ̆ng, lăng plei Blang, Ih dŏ hơbĭt pha brơi tơlơi kơhnâo rơgơi kơ ñu kơ kĕ mơ̆n Khua Yang ơi mông anai. Ơ Khua Yang, amăng sang Ơi Adai plei Breng hmâo lu tơlơi mơ̆ či pơmĭn kơ anăp anai, či prăp pre kơ tơlơi či pơkra pơdơ̆ng anih kơkuh pơpŭ sang Ơi Adai plei Breng. Kơ asar gơmơi, tui gơmơi pô ƀu dưi ôh, yua gơmơi jing tơlơi pơmĭn mơnuih, gơmơi pơmĭn ƀu kruh ƀu tơl ôh, samơ̆ Ih nanao hmâo hơdră hiam brơi kơ sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Hơget gơmơi jum laih, ding kơna Ih sa čŏk ia đôč, lă tơlơi mơyun hiam sang Ơi Adai plei Breng ƀu rơngiă đôč đač ôh. Ih či kla brơi, Ih či pha brơi kơ bruă sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, kar hăng mơnơ̆ng ƀu phu, ơ Khua Yang ah. Ih tŭk bơni hiam brơi mơ̆n kơ abih bang ƀing krơ̆ng tlam bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Ama, amăng anŭn Ban xây dựng laih dơ̆ng abih bang ƀing kơ dơ̆ng jing bruă tơlơi tŭk tơnă yă bai ƀu đôč đač ôh, bruă Ih hmâo yua laih kơ ayŏng adơi amai gơmơi hrŏm hơbĭt kơ tơlơi sang Ơi Adai dơ̆ng đĭ amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih ơ Khua Yang ah. Mông anai mơ̆n Ama hmâo tơlơi čih đĭ amăng dua klâo pŏk hră, yua kơ pơdah đĭ tơlơi gun kan kruh ti krah tơlơi hơdip sang anŏ. Ơ Khua Yang ah, Ih dơr mơ̆n mông anai, sang anŏ yă ñu pĕ hlăk ruă, tŏ pơtŭk, ƀu thâo ôh, ruă hơget pơtŭk anŭn, mač man, ƀôdah kheng klin, ƀôdah yang sat thâo, ƀôdah tơlơi hơget, yua kơ mơi ka ƀu gih thâo, rơkâo Ih pap brơi mơ̆n ơ Khua Yang ah. Tơdah mač man, găn mơ̆ng Ih jrao mơ̆n Ih yua ană bă, ană čô blơi kiăng dưi pơhlao tơlơi ruă ñu. Tơdah mơ̆ng tơlơi Ih pơhrăm, brơi ñu hmâo bĕ pran jua gir. Tơdah tơlơi soh ñu, brơi ñu hơdơr hơget bruă ñu ngă ƀu gih ôh, kiăng ñu kơhmal kar kaĭ mơ̆n. Ama ơi, laĭ hơdơr mơ̆n sang anŏ ayŏng ñu dŏ. Čô gơmơi dŏ hlăk dŏ Sài Gòn dih. Rơkâo Ih dŏ pĭt mơ̆n, laĭ čô gơmơi mơ̆ Quynh, yua kơ hrơi mơgi thâo, hrơi pă thâo tui hăng ƀing anai Ih jrao kiăng prăp pre reh kơ proč ñu. Ka sat gơmơi ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh, gơmơi luč laih. Anih mơ̆ kơnang sang ƀu đuaĭ tơkê. Kơnơ̆ng hơjăn Ih Ơi Adai ah, dưi ngă abih bang bruă. Ƀu hmâo sa mơta hơget tơnap Ih ƀu dưi ngă ôh Khua Yang ah. Kar hĭ laĭ laih Mari. Hiư̆m kâo dưi pơkian lĕ yua kơ akŏ ka dŏ hrŏm đah kơi ah. Samơ̆ abih bang bruă Ơi Adai dưi ngă abih bang. Gah ană mơnuih gơmơi ƀu dưi ngă ôh, samơ̆ gah Ih dưi ngă ôh Ama ah. Rơkâo dŏ pĭt mơ̆n sang anŏ. Ayŏng hrăk dŏ pơ Sài Gòn ră anai. Ama ah, djru mơ̆n kơ wa ñu Djul hmâo tơlơi ruă mơ̆n, yua kơ tơlơi bơ̆t sê. Rơkâo Ih mơ̆n pap brơi. Tơdah bruă hơget ñu ƀu gih thâo, kiăng Ih pap brơi mơ̆n, tơdah bruă Ih pơhrăm kơ ñu yua Ih khăp kơ ñu, tui hră Hêbrơ laĭ, anŭn Ih pơkra kơ ñu kar kaĭ mơ̆n Ama ah. Mông anai Khua Yang ơi, Ih dơr mơ̆n kơ sang Ơi Adai plei Breng gơmơi prăp pre či pơkra glaĭ rơgong kơnăp anai. Kơnang tơlơi pap Ih mơ̆n pŏk brơi tơlơi pơmĭn ƀing tha sang gơmơi kiăng mơ̆ dưi hrŏm hơbĭt, dưi pơgiŏng hĭ rơgong yua kơ ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ thŭn, ƀrư̆ blan ñu dơ̆ng rơloi tui, răm tui laih. Kơnang tơlơi pap Ih pha brơi hơget gơnam Ih hmâo prăp pre blah sang Ơi Adai plei Breng. Ơ Khua Yang ah. Ih dơr djru mơ̆n gơmơi či pơkra glaĭ mơ̆n anih kơkuh pơpŭ anai, gơmơi ƀu thâo hrơi pă mông pă Ih dưi kơ črâo brơi gơmơi. Djơ̆ tui gơmơi pô ngă ôh, djơ̆ tui gơmơi pơmĭn ôh, djơ̆ tui gơmơi kiăng, samơ̆ tui hăng tơlơi Ih kiăng tui Ih laĭ ơ Khua Yang ah. Kơnang Ih mơ̆n Ama ơi pha brơi gơmơi nanao tơlơi hiam mơ̆ng Ih, tơlơi rơnŏm mơ̆ng Ih, tơlơi pơgop mơ̆ng Ih, tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ng Ih kiăng abih bang tơ̆ng krơ̆ng klăm bruă Ih amăng sang Ơi Adai Breng, dơ̆ng mơ̆ng ƀing djru đaŏ Ih, hrŏm hơbĭt hăng ƀing tha sang yang, hăng ƀing pô pơtô wai lăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Tui anŭn yơh bruă gơmơi dưi ngă. Tơdah gơmơi hmâo tơlơi pơmĭn phara pơčlah hĭ, ơ Khua Yang, bruă gơmơi ngă anet đôč, samơ̆ ƀu dưi giŏng ôh, rơkâo Ih pap brơi gơmơi rĭm čô Ama ơi. Hơdôm asăp kâo hmâo kwưh rơkâo iâu đĭ Ih, ƀơi mơnit mông anai, hmâo mơ̆n ñu ka klă tôm ôh, rơkâo Ih pap brơi mơ̆n, Ih pơtôm pơdjŏp kar kaĭ mơ̆n Ama ah. Kâo pơyơr jao pơtôm asăp kâo iâu laĭ anăn ƀơi anăp ƀơi tơngan tơlơi pap Ih Ơi Adai ah. Gơmơi hrŏm hơbĭt, gơmơi kơkuh pơyơr laĭ ƀơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mơguah anai ƀing ta bơni hơơč Ơi Adai hăng krăng mơnam ƀing ta. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 228. Rơkâo kơ ƀing ayŏng adơi mă gơnam. Mrô 228. Ơi Adai, Ama pô mơyang, pô phŭn tơlơi khăp, pô lăp biă mă, gơmơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, Ama hơi. Tơlơi khăp Ih tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Gơmơi bơni kơ Ih prŏng prin biă mă, ơ Ama, hmâo pha brơi kơ gơmơi mlam pĭt pơdơi, hmâo pha gơmơi yang hrơi dưi pơčrang. Gơmơi bơni kơ Ih, dưi pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, tơlơi suaih pral mơ̆n, dưi hmâo hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ. Bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Bơni kơ Ih mơ̆n, dưi brơi kơ gơmơi, ruah mă gơmơi, pơjing gơmơi jing ană bă plei pla Ih khăp. Ƀơi mơguah anai, ơ Ama, kâo tơdơ̆ng ƀơi anăp Ih, ƀơi anăp sang Ơi Adai Ih, kiăng pơala kơ bruă hơget Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi amăng sa hrơi kơm anai. Tơlơi wih wăng gơmơi ñu phara phara, samơ̆ ơ Ama, kơnang tơlơi pap Ih đôč. Pap brơi kâo, pap brơi rĭm čô gơmơi. Yua boh hiăp Ih laĭ laih, ơ Ama, Ih jing Yang, hlơi khŏm, hlơi kiăng kơkuh kơ Ih, kiăng rĭm čô gơmơi khŏm yua pran jua tơlơi sĭt kơkuh kơ Ih. Gơmơi bơni kơ Ih, pha brơi tơlơi suaih pral, pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, Ih pha brơi kơ gơmơi tơlơi hơdră kơkuh pơpŭ gơmơi čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn. Ơ Khua Yang, gơmơi pơyơr đĭ bah tơlah gơmơi, adoh bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, pơyơr đĭ pran jua gơmơi, bơni kơ Ih. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, ană bă Ih pơyơr đĭ gơnam hơget ñu hmâo pioh laih ƀơi kơthŭng anŭn. Ơ Ama, tơdang ñu thâo abih bang tơlơi hơdip gơmơi dŏ lŏn tơnah anai, Ih pha brơi angin sŏ pran, Ih pha brơi ia hơjan, Ih pha brơi abih bang mơnơ̆ng, kiăng gơmơi hyu duah, kiăng gơmơi mă bruă, kiăng gơmơi mă tŭ hơget gơnam Ih brơi gơmơi anŭn, kiăng ƀing gơmơi thâo hơdơr bơni kơ Ih. Ơ Ama, mông anai, đơ ayŏng adơi gơmơi krŏ laih bĕ ƀơi kơthŭng anŭn, đơđa pơyơr hăng pran jua mơak, đơđa pơyơr hơget gơñu hmâo, Ih hmâo pha brơi amăng hrơi kơm anai. Đơđa sa črăn amăng pluh kơ Ih, ơ Khua Yang, rơkâo kơ tơlơi mơyun hiam Ih, pha brơi tơlơi đaŏ gơmơi prŏng tui, kơjăp tui, thâo dŏ jĕ giăm Ih lu hloh dơ̆ng. Mơ̆ng tơlơi hơdip mua pơdai, ga hơwa, bui bơnŭ, laih bruă mă hiam drơi jăn. Ih tuh brơi tơlơi hơdip gơmơi rĭm čô, kiăng gơmơi thâo krăn mơnơ̆ng anŭn mơ̆ng Ih pha brơi. Anŭn kơnang Ih tuh brơi tơlơi hiam kơ abih bang ană bă Ih dưi đĭ kơ prŏng dơ̆ng Ama. Mông anai ơ Khua Yang, gơmơi čang rơmang mơ̆n rơkâo kơ tơlơi pap Ih djru brơi mơ̆n kơ abih bang tơpul ƀing tha sang yang thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui Ih kiăng ơ Ama. Mông anai kâo pơyơr gơnam tơlơi hơdip pran jua rĭm čô gơmơi ƀơi tơngan Ih, čang rơmang Ih mă tŭ yua djơ̆ tui hăng sang Ơi Adai Ih Khua Yang. Pơyơr gơnam anai kơ Ih, gơmơi pơgop pĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anai hlâo ƀing ta nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai hmâo sa tơpul adoh dơ̆ng ƀing pul tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni Ơi Adai mơguah anai. Ƀing mrô 55. Rơkâo ƀing tơpul tha hrăl. Rơkâo ƀing ta nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai hmâo sa čô pơđŏk amăng hơdrôm hră Ơi Adai pơhiăp. Rơkâo kơ sa čô. Ƀing ta hmư̆ kâo pơđŏk boh pơhiăp Ơi Adai amăng hră Luk, črăn 23, mă mơ̆ng jơlan 26 truh pơ 43, ƀing ta hmư̆. Tơdang gơñu ba Yêsu, gơñu bưp sa čô mơnuih anăn gơ̆ Simôn, mơnuih Siren, tơdang gơ̆ glaĭ mơ̆ng hmua, laih anŭn pơgŏ gơ̆ glăm kyâo bơrkal tui klon Yêsu. Hmâo phung mơnuih lu đuaĭ tui Yêsu, amăng anŭn hmâo ƀing đah kơmơi tŭk tơda čŏk hia kơ Yêsu. Yêsu wir glaĭ lăng kơ gơñu laih anŭn laĭ: Ơ ƀing ană đah kơmơi plei Yêrusalem, anăm hia kơ Kâo ôh, samơ̆ hia bĕ kơ gih pô, laih anŭn kơ ƀing ană bă ƀing gih, yua kơ khul hrơi či truh arăng či laĭ: Mơyŭn hiam yơh kơ ƀing đah kơmơi blâo, laih anŭn kơ kian ƀu hmâo tơkeng, hăng ƀing đah kơmơi ƀu hmâo ană mem. Hlak anŭn gơñu či laĭ kơ čư̆: Glưh trŭn bĕ ƀơi gơmơi, laih anŭn laĭ kơ bul čư̆: Gom hĭ gơmơi bĕ. Yua kơ tơdah kơyâo dŏ mơtah arăng hmâo ngă kar hăng anŭn, bơ kơ kơyâo krô hiư̆m ñu či jing lĕ? Kar kaĭ mơ̆n arăng ăt ba dua čô mơnuih soh prŏng kiăng pơdjai gơñu hrŏm hơbĭt hăng Yêsu. Tơ gơñu truh pơ anih arăng pơanăn anih Klang Kŏ, pơ anŭn gơñu pơ̆ng Yêsu ƀơi kyâo bơrkal, wơ̆t ƀing soh prŏng anŭn, sa čô gah hnuă, sa čô gah iao. Yêsu iâu laĭ: Ơ Ama, pap brơi kơ gơñu, yua kơ gơñu ƀu thâo ôh hơget tơlơi gơñu ngă. Laih anŭn gơñu pơpha ao pơyung kơ Yêsu hăng tơlơi mă črăm. Ƀing ană plei pla dŏ pơ anŭn dŏ krăp lăng, samơ̆ ƀing khua wai lăng djik djak kơ Yêsu hăng laĭ: Ñu hmâo pơklaih laih ƀing pơkŏn. Tơdah Ñu jing Yang Krist mơ̆ng Ơi Adai, Pô Ơi Adai hmâo ruah laih, brơi kơ Ñu pơklaih bĕ pô Ñu. Wơ̆t ƀing tơhan ăt ƀrưh mưč mơ̆n nao giăm, yơr đĭ ia tơpai pơsăm kơ Yêsu hăng laĭ: Tơdah Ih jing pơtao ană Yuđa, pơklaih bĕ Ih pô. Gah ngŏ akŏ Yêsu arăng hmâo čih tui anai: Mơnuih anai jing pơtao ană Yuđa. Sa čô amăng ƀing soh prŏng arăng yol ƀơi kyâo bơrkal ăt hơtŏh Jrai kơ Yêsu hăng laĭ: Ƀu djơ̆ ôh hă Ih jing Yang Krist? Pơklaih bĕ pô Ih laih anŭn wơ̆t ƀing gơmơi mơ̆n. Samơ̆ pô soh pơkŏn ƀuah kơ gơ̆ hăng laĭ: Ih ƀu huĭ kơ Ơi Adai ôh hă? Yua kơ ih ăt tŭ tơlơi phak kar kaĭ mơ̆n. Bơ kơ ƀing ta djơ̆ yơh, yua kơ ƀing ta mă tŭ tơlơi phak năng lăp hăng bruă ƀing ta ngă. Samơ̆ pô anai ƀu hmâo ngă tơlơi soh glaĭ hơget ôh. Laih anŭn gơ̆ laĭ: Ơ Yêsu, rơkâo kơ Ih hơdơr kơ kâo tơdah Ih rai amăng dêh čar pơtao Ih. Yêsu laĭ glaĭ: Sĭt biă mă Kâo laĭ kơ ih, hrơi anai ih či dŏ hrŏm hăng Kâo amăng Paradi. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta, ta gŭ dơ̆ng, ta jum pơhiăp Ơi Adai kơ jao kơ ding kơna Ơi Adai. Rơkâo abih bang ƀing ta đŏk jơlan phŭn kơ anai, ta đŏk sa wơ̆t. Yêsu tơbiă nao glăm kyâo bơrkal Ñu pô truh pơ anih Klang Kŏ, arăng pia amăng tơlơi Hêbrơ Gôlgôtha. Kơ anai đôč, kơ anai huai. Kâo sĕ đŏk kơ anai, ƀing ta sa hơbĭt kâo iâu laĭ Ơi Adai hlâo. Ơi Adai Khua Yang, kâo yơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ tơlơi mơyun Ih. Mông anai jing mông gơmơi kiăng hmư̆ tơlơi pơhiăp Ih pô. Ơ Khua Yang Yêsu hơi, kâo jing mơnuih soh hloh kơ abih bang tơlơi soh, mlŭk hloh kơ abih bang mlŭk. Hơget kâo čang pơtô pơhrăm, laih anŭn đŏk găn, kâo kiăng biă mă abih bang ƀing đaŏ Ih tañ hluh, tañ mă tŭ boh hiăp Ih pô. Gơmơi jing mơnuih, mơnuih lŏn, gơmơi čang hluh boh hiăp Ih sa tơlơi tơnap biă mă. Tơdah ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ hrŏm ôh, abih bang bruă gơmơi ngă anŭn jing đôč đač, jing gleh glan, jing tơnap. Ơ Yang Yêsu hơi, đur Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ tŏng krah amăng lăm pran jua gơmơi, amăng tơlơi pơmĭn pơhiăp gơmơi, čang mơtañ mă tŭ biă mă ñu hơdơr glaĭ hrơi Ih tŭ tơlơi tơnap tap yua kơ kâo rĭm čô gơmơi. Nanao abih bang sang Ơi Adai Ih rĭm anih anŏ ƀu wơ̆t bĭt ôh amăng tơlơi anai. Anai kâo bơni Ih pô, gơmơi či hmư̆ đŏk găn tơlơi pơhiăp Ih pô, gơmơi laĭ Ih pô pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta dŏ ƀiă. Blung hlâo kâo kơkuh Ơi Adai, pô hmâo tơlơi dưi, tơ̆ng laĭ pô hmâo tơlơi hơdip, pô djai, pô hmâo tơlơi hơdip glaĭ, abih bang sang Ơi Adai ƀing ta ƀu wơ̆t bĭt ôh. Rĭm thŭn ƀing ta hơdơr nanao tơlơi ruă nuă kơ Khua Yang Yêsu. Kâo kơkuh kơ abih bang ƀing ta, ƀing sang Ơi Adai ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing tha sang yang, pô gru mă bruă hrŏm hơbĭt sang Ơi Adai ƀing ta. Truh pơ ƀing đaŏ ƀing ta, rĭm grê rĭm pô kâo kơkuh ƀing ta. Ƀing ta hmâo ƀuh laih, tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu čih brơi ƀing ta, kâo mă akŏ ñu kơyâo bơrkal Khua Yang Yêsu. Tui hăng tha sang yang hmâo đŏk boh hiăp Ơi Adai ƀing ta, bơni kơ ñu, ñu či pơđŏk boh hiăp Ơi Adai. Hră Yôhan, lăm 19, lăm 17, ñu čih brơi ƀing ta tơlơi ruă nuă Khua Yêsu tŭ. Hmâo sa tơlơi ră ruai, dua čô tơmai, Mari hăng Rubi. Dua čô ñu sa čô lĕ 16 thŭn, sa čô 12 thŭn. Ană ama ñu John Ray, ñu iâu thuộc thành phố Powell, čang laĭ pơ čar Mi ñu iâu tiểu bang Kentucky. Ñu dŏ kơ tiểu bang Kentucky, thành phố Powell. Dua čô đah kơmơi anai, čang laĭ ta lĕ dêh thŏng, dêh thŏng biă yua gah glai, su boh tơroh pĕ ƀơ̆ng thŏng anŭn anai. Tơl rơngiă hĭ, anai Yuan lĕ bị mất tích. Arăng su dôm hrơi mơ̆ng anŭn, klaih mơ̆ng anŭn, arăng su arăng ƀuh, ƀuh dua čô tơmai anai, arăng 16 thŭn, arăng 12 thŭn, djai laih. Djai laih. Sa čô lĕ, dua čô lĕ arăng ƀuh đŏk ñu anai arăng krư̆ hăng thŏng. Nĕ plơi pla ƀuh, amăng anŭn nĕ plơi pla ƀuh. Sa čô mơnuih pơtih glông bat găn ƀơi anŭn, bat găn ƀơi dua ñu. Nĕ plơi pla ƀuh. Ama ñu laĭ. Yua mơthưr arăng su. Su ƀuh, čang ƀuh pô hlơi ñu pơdjai kơ ană ñu anŭn. Ñu brơi tui hăng tơlơi tơpă, tơlơi hơgĕt ñu čang brơi. Brơi hlơi pô su ƀuh kơ pô, pô arăng pơdjai anai, anai Yuan lĕ brơi kơ phần thưởng tương xứng anŭn anŭn. Mơnuih hơduah, hơduah pô anai. Hơduah ƀrư̆ hrơi, čê lu anai mơnuih dơ̆ng. Hơduah, čê hrơi, čê lu anai mơnuih dơ̆ng. Laih anŭn, sui dôm hrơi mơ̆ng anŭn ñu hmư̆ tin mơ̆ng, tin mơ̆ng anai Yuan lĕ văn phòng cảnh sát, cảnh sát pơ Sikeston bang Missouri. Cách mơ̆ng Powell anŭn lĕ truh pơ tiểu bang Missouri, Sikeston anŭn ñu iâu 13 dặm. Taih mơ̆ng anŭn. Taih. Hmư̆ tin cảnh sát mơ̆ng anŭn mă sa čô ană mơnuih. Mă sa čô ană mơnuih. Ama ñu, ama John Ray, ama dua čô đah kơmơi anŭn. Ñu nao ĕp yơh, nao lăng. Nao lăng ta lĕ jak ba hlơi kru pô ñu ƀuh hlâo, lơ lơi ñu iâu nhân chứng ƀuh lơ lơi, ƀuh bat găn ană ñu anŭn, ƀuh lơ mi, čang laĭ mơnuih tih glông anŭn, jak ba dua čô ƀuh, kru ñu ƀuh hlâo anŭn. Laih anŭn John Ray ăt jak brơi 30 čô dơ̆ng, 30 čô ñă phao kơtuang. Laih anŭn mơnuih pơkŏn čă tui mơ̆n. Nao truh pơ ñu iâu Sikeston bang Missouri anai. Nao truh pơ anŭn. Ñu truh pơ anŭn ñu iâu 9 giờ, 9 mông klăm, 9 mông klăm. Tăm, 9 mông mơ̆t yơh ta lĕ anŭn nao truh pơ anŭn. Nao truh pơ anŭn John Ray, ama ñu John Ray ngạc nhiên. Kơtuă, ñu lĕ, ñu lĕ, hmư̆ hing, hmư̆ hing, Arăng ƀuh nĕ kâo anŭn, arăng pơdjai nĕ kâo anŭn, pô anai hơtăm, yă čang laĭ, pơtih glông lah. Plư ƀuh lĕ kơ ta Müller, kâo čuên Müller tơdah ta lăng. Müller, jing mơnuih lĕ ơi jŭ đôč, mơnuih ơi jŭ. Samơ̆ arăng ƀuh mơnuih ơi jŭ anŭn lĕ ñu ñă dua boh čen. Dua boh čen laih anŭn, hmâo lĕ rup Mari hăng Ruby ăng klơi anŭn wă, hmâo lĕ rup anŭn, ñu ñă anŭn. Arăng mă điều tra, arăng mă phat kơđi. Arăng tơña, arăng mă, arăng điều tra lu biă mă, ƀu ƀuh ôh, ƀu ƀuh tơlơi soh ñu. Laih anŭn ba anai ñu kruh pơ, ba tơlơi ñu kruh pơ thị trấn gah Ba Weo ăng klơi anŭn, pơ tiểu bang mơ̆ng blung ăng klơi. Lu ană mơnuih điều tra, ană mơnuih điều tra, djai lu, djai lu, plơi pla điều tra. Ta lĕ, ƀu ƀuh tơlơi soh ôh. Tơ čang kơ ama ñu John Ray nao kruh pơ anih lu la anŭn, ană plơi pla tơ čang. Tơ čang tơl yua John Ray ama ñu nao. Plơi pla ur heo heo. John Ray tơdơ̆ng hiăp. Ñu laĭ brơi ƀing gih dơr ñĕt. Ñu laĭ kâo či pơhiăp mơ̆ng gih. Ñu laĭ tui hăng kâo ñu laĭ. Kâo ƀu ngă ôh, ñu laĭ Müller anai čang laĭ pơdjai nĕ kâo, pơdjai nĕ kâo, kâo ƀu ngă ôh. Yua kơ ñu jing mơnuih hơtăm, arăng ƀuh hlâo jing mơnuih pơtih. Kâo ƀu ngă ôh. Ană plơi pla ñă ba djuh hlô biă mă, anŭn ñă ba djuh, anŭn ñă ba djuh, pơpơi, čang pơpơi. Ñu laĭ čih anăm ngơr ôh Müller anai, anăm ngă sat ñu ôh, anăm teh ngơr ôh, anăm čuh ngơr ôh, anăm pơdjai ôh. Ană mơnuih mơ̆ng ta lu hia, mơ̆ng blung sa čô đôč tơgŭ đĭ amăng mơnuih lu anŭn. Red dog ñu, red dog ñu, sĕ red dog Müller anŭn kơ ta. Klah mơñun hơnă Yuan lĕ, đám đông xúc cảm dữ dội anŭn lĕ, pơčŭt, jing lĕ ta hơi lu ăl anŭn anai. Hâo ôr đĭ dơ̆ng, red dog ñu, tơl lĕ ñu, pơdjai lĕ ñu. Sĕ pơdjai lĕ Müller. Laih anŭn arăng đĭk ao Müller, arăng kă brơi ñăng ñu. Laih anŭn mă jel tơl lĕ kơi ñu anai. Laih anŭn tơl hrŏm ayô prŏng. Arăng yol lĕ ñu đŏ dih, yol lĕ ñu. Hơtă kơ ñu đă la. Hơtă ñu. Anai Yuan lĕ, cái rước đầu tiên lĕ kơ mơ̆ng hlâo joh kơi ñu anai. Joh kơi Müller. Laih anŭn lu wơ̆t arăng dŭng đĭ dih, lĕ tŭn dŭng đĭ dih, lĕ mơnuih lu la. Mơnuih lu la. Ta ƀuh lĕ Müller. Ñu ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Ñu ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Ană mơnuih ƀing ta, arăng lĕ xúc động. Čang pơdjai ngơr. Rơnŭk thŭn anai ñu iâu câu chuyện, tơlơi ră ruai kâo đŏk hră, kâo đŏk hră, câu chuyện Müller trang, ti 59 hă, 57 ti ñu kâo wơr wơr. Tơlơi ră ruai câu chuyện Müller, sa čô mơnuih tơnap, ñu kâo lăng kơ Müller, sa čô mơnuih tơnap. Či ta lĕ su bruă anŭn, su bruă samơ̆ arăng mă ñu. Ană mơnuih ƀing ta xúc động, ñu iâu khát máu, thầy ñu iâu bác bỏ, lui tơlơi tơpă, lui tơlơi tơpă, ƀu ngă ôh tơlơi tơpă. Ană mơnuih ƀing ta, ta lĕ, jĕ grê ta lĕ anŭn luật rừng wơ̆t. Ƀu tui ôh arăng anŭn yơh. Arăng lĕ ƀu pơdjai. Ta lăng glaĭ, hrăm kâo rĭm čô ƀing ta. Sa čô mơnuih ƀu hmâo tơlơi soh, yua kơ tơlơi soh. Yang sat ñu pơklŏp abih tơlơi pơmĭn ƀing ta, ană mơnuih ƀing ta mơ̆ng lŏn tơnah anai, pơbum mơ̆ hrup tơlơi adoh tơlơi. Pơbum lŭk lăk tơlơi mơnuih ƀing ta ƀu hmâo tơlơi soh lu biă, ƀu ƀuh ôh tơlơi bơngač. Djơ̆ ñu ană mơnuih ƀing ta lĕ rơbuh nao amăng tơlơi kơhmal. Samơ̆ Khua Yang Yêsu ñu khăp kơ mơnuih ƀing ta. Ñu lui anih truh kơang pơ plei hiam dih, pơ plei hiam dih, ƀơi anih grê pơtao pơ plei hiam dih, jing anih rơgoh hiam biă mă. Rơbâo rơbâo ling jang, ling jang hiam, kơkuh kơ Khua Yang Yêsu. Adoh, kơkuh pơtao Khua Yang Yêsu. Anai Yuan lĕ thánh thay, thánh thay. Rơgoh hiam, rơgoh hiam, Khua Yang Yêsu jing mơnuih rơgoh hiam. Khua Yang Yêsu ñu lui anih grê pơtao ñu mơ̆ng dih. Yua kơ khăp kơ ană mơnuih ƀing ta, ană mơnuih ƀing ta hmâo lu mơta tơlơi soh. Čơdơ̆ng mơ̆ng Adam truh ƀing ta ră anai ƀu hmâo hlơi ôh ñu laĭ ñu sa čô jing mơnuih hiam. Jing mơnuih soh. Khua Yang Yêsu ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah anai. Hrup hăng tơlơi ră ruai Yakôb jing anih rơgoh hiam amăng tơlơi dêh čar pơtao. Yakôb ñu ƀuh. Pơ plơi, pơ anih Bethel. Yakôb ñu glaĭ, ñu nao bưp ƀơi anih ƀơi anŭn. Kruh klăm laih, kruh klăm. Ñu ta lĕ pơdơi pĭt, pơdơi pĭt. Ñu rơpơi, lơmơ̆t pĭt ñu rơpơi hlâo. Ñu ƀuh rơñan mơ̆ng đă ala kruh pơ adai adih. Mơ̆ng ala kruh pơ adai adih, rơñan. Ñu rơpơi ƀuh. Ƀuh ƀing ling jang hiam. Bat kŭn mơ̆ng ala kruh pơ adih, bat mơ̆ng adih kruh pơ ala. Hmâo tơlơi bơngač, hmâo drưh ang biă mă. Hmâo tơ̆ng krah dơ̆ng jing Yêhôwa Ơi Adai dŏ tơ̆ng krah anŭn. Dŏ tơ̆ng krah anŭn. Laih anŭn Yakôb mlih pơ adih. Ơ, ñu laĭ: Anih anai jing anih Yêhôwa Ơi Adai dŏ. Anih rơgoh hiam. Anih rơgoh hiam. Lăp biă mă ƀing ta huĭ pơpŭ. Ơi Yakôb pơdơ̆ng ñu iâu tơmeh boh pơtâo tuh ia ƀâo mơngưi anŭn kơkuh. Anih huĭ, anih pơpŭ. Hrup tơlơi adoh ŏng lơi. Jĕ ayô bơrkal lăp ƀing ta huĭ pơpŭ. Ƀing ta huĭ pơpŭ. Jĕ ayô bơrkal. Abih bang ƀing ta thâo tơlơi anai, Khua Yêsu jing mơnuih rơgoh hiam. Djai ƀơi kơyâo bơrkal. Tal blung Khua Yêsu ñu, arăng mă ñu, arăng ngă tơnap ñu, arăng čă dua gah tơngan Khua Yêsu ƀơi tơmeh. Anai Yuan lĕ một tư thế không cử động, anai Yuan lĕ ƀu hmâo tơlơi pĭ mơgơi ôh. Arăng čă Khua Yêsu ƀơi tơmeh. Laih anŭn arăng yua hrĕ kơlĭ, hrĕ kơlĭ kơpal. Amăng hrĕ kơlĭ anŭn ñu hmâo, ñu iâu kơ mŏk sat. Tơlơi arăng pioh mơ̆ng anŭn ñu hmâo, tơlơi pơsơi, tơguing pơsơi anŭn anai. Ƀơ̆ng biă mă. Tơdah arăng prah, ƀôdah arăng mang drơi jăn Khua Yang Yêsu, ñu hmâo mŏk sat anŭn kuĭ rĭ krah drơi jăn Khua Yang Yêsu. Rĭ krah drơi jăn Khua Yang Yêsu. Drơi jăn Khua Yang Yêsu ñu blĕ drah rơka lu biă mă. Blĕ drah rơka lu biă mă. Khua Yang Yêsu anai Yuan lĕ bị mất sức. Rơngiă kơ tơlơi kơtang, rơngiă kơ tơlơi hơdip ñu, yua kơ drah blĕ lu ăl. Arăng mang, arăng taih. Arăng prah, arăng rĕ kơlĭ anŭn. Laih anŭn tŏ tui hơget dơ̆ng. Lu ƀing tơhan djik djak ñu. Djik djak mă pơ ñu čang lĕ làm trò đùa anŭn. Mă pơ ñu gai, ñu lĕ vương miện, anai jing gai pơtao ih. Đua pơ ñu mŭk tơrơi dơ̆ng. Buh pơ ñu ao mrah dơ̆ng. Buh brơi Khua Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu ngă tơlơi anai. Arăng ngă, arăng djik djak anai. Ta ƀuh lĕ tơhan wơ̆t dah ñu, ñu ăt hmâo mơ̆n tơlơi khăp tui hăng arăng pơmĭn. Samơ̆ yua kơ bruă jing mơnuih ngă tơhan. Khŏm ngă tơlơi anai. Tŏ tui dơ̆ng hơget, bước đường Gôlgôtha, tŏ tui dơ̆ng jơlan nao pơ ƀơi Gôlgôtha. Ƀơi čư̆ kơlăng kŏ, nao ƀơi čư̆ kơlăng kŏ. Jơlan nao hră Ơi Adai čih, mơnuih lu biă mă. Mơnuih lu băt nao rai mơ̆ng anŭn, laih anŭn mơnuih čă tui lu biă mă. Khua Yang Yêsu ñu glăm kơyâo bơrkal ñu pô, băt ƀơi jơlan Gôlgôtha anŭn. Mơ̆ng anai ăt dŏ hmâo mơnuih arăng ngă sat đôč. Ƀing tơhan taih, ƀing tơhan tơlĭ, ƀing tơhan čăm. Blĕ drah lu biă mă ƀơi jơlan Gôlgôtha anŭn. Khua Yang Yêsu ñu glăm kơyâo bơrkal ñu pô. Tơl ayô bơrkal čang laĭ Khua Yang Yêsu rơbuh čŭk mui, ayô bơrkal tĭt thêm ñu dơ̆ng. Ƀu anăm tah, goh wơ̆t tơlơi hơdip. Tơl ƀuh lĕ, ƀuh Simôn ñu iâu người Bắc Phi. Glaĭ mơngua, ta đŏk lĕ hră tlam hiăp mơ̆ng lĕ, người Bắc Phi glaĭ mơngua băt găn ƀơi anŭn. Tơhan ƀuh kơ Simôn plơi Sirin anŭn. Iâu tŏ pơgŏ Simôn plơi Sirin. Laih anŭn glăm kơyâo bơrkal Khua Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu glăm kơyâo bơrkal kơ ñu. Truh pơ anih kơlăng kŏ. Ƀơi čư̆ kơlăng kŏ. Ƀơi anŭn. Arăng hmâo pơprê hlâo laih kơ ta. Arăng hmâo pơprê hlâo laih, djơ̆ ta lĕ klơi lung, klơi lung. Čang pơdơ̆ng. Truh pơ anŭn arăng hlah ao Khua Yang Yêsu. Arăng mang, arăng tơlư̆ ñu ƀơi kơyâo bơrkal. Laih anŭn arăng pơ̆ng ñu dua gah ngăn ñu hăng kơđĭnh prŏng biă mă. Pơ̆ng ñu prŏng biă mă, kơđĭnh prŏng biă mă. Tơlơi ruă nuă prŏng ră anai Khua Yang Yêsu ur hơnăl tuč, kâo đŏk hră pơhiăp Ơi Adai ñu čih brơi ƀing ta. Tơlơi ruă nuă prŏng ră anai ur Bruă biă mă. Arăng dŭng ñu, dŭng, yua ta lĕ yol ñu, ta lĕ yol del dol anŭn, yol ñu, gah anai rĕ, gah adih rĕ, yol ñu. Lĕ hơta krŭn đă lŭng, ƀơi lŭng arăng pơkra. Arăng ƀu lĕ đôč đač ôh, hơta tơgră biă mă. Drah ƀơi tơngan ƀing ta anai, ñu tơ̆ prŏng, ñu tơđek. Laih anŭn ruă ƀu thâo lĕ đai ôh. Khua Yang Yêsu dŏ tơlơi tơnap tap. Ta lăng glaĭ abih bang tơlơi anai, yua kơ hlơi? Yua kơ rĭm čô ƀing ta, tơlơi hơdip ƀing ta, Khua Yang Yêsu ñu khăp prŏng biă mă. Tơlơi kơ ñu ruă nuă, tơlơi kơ ñu dŏ tơlơi tơnap tap. Hăng bah ƀing ta ră anai, ƀu anăm pơblang ôh ta. Ƀu anăm pơgoh ôh, tơlơi Khua Yang Yêsu ñu ruă tơnap, yua kơ kâo, yua kơ abih bang ƀing ta, ñu kiăng ƀing ta mă tŭ tơlơi anăn Khua Yang Yêsu či hmâo tơlơi hơdip. Tui anŭn yơh ƀing ta hrăm hrup hăng kâo mơ̆ ră laih hăng tơlơi. Tơlơi Khua Yang Yêsu ñu dŏ tơlơi tơnap tap. Mơ̆ng anai ƀing ta lăng glaĭ tŏ tui anŭn dơ̆ng pơhiăp Ơi Adai. Kơyâo pơkăl Yêsu pơrơđah kơ tơlơi pap. Mrô sa kơyâo pơkăl pơrơđah kơ tơlơi pap. Ta ră ñu biă jơlan đôč. Kơyâo pơkăl pơrơđah kơ abih bang mơnuih mơnam ƀing ta, yua kơ ñu tơlơi khăp pap. Amăng jơlan 34 ñu čih pơ ƀing ta sa tơlơi yom pơphan biă mă. Pơhiăp tal blung Khua Yang Yêsu ñu laĭ: Pap brơi kơ ñu bĕ. Yua kơ ñu ƀu thâo ôh tơlơi hơget bruă kơ ñu ngă. Pap brơi abih bang mơnuih mơnam ƀing ta hmâo tơlơi soh amăng lŏn tơnah anai. Pap brơi abih bang mơnuih mơnam ƀing ta hmâo tơlơi soh prŏng. Hrup hăng ƀing tơhan, hrup ƀing ană plơi pla. Ngă soh, ngă tơnap. Ƀu anăm čŭ ră ôh. Pap brơi pơhiăp mơ̆ng blung. Pap brơi tơlơi soh kơ ñu, yua kơ tơlơi hơget kơ ñu ngă kơ ñu ƀu thâo krăn ôh. Ƀu hmâo tơlơi soh pă ôh. Khua Yang Yêsu ƀu hmâo tơlơi pap brơi kơ ta. Tơlơi soh kâo prŏng dŏ pă tơ mơ̆n, ƀing soh tơ prŏng dŏ pă tơ mơ̆n. Khua Yang dưi hmâo tơlơi dưi pap brơi. Kơnơ̆ng hlơi pô hơget, kơnơ̆ng hlơi pô hmâo tơlơi kơhma̱l. Hmâo tơlơi hơƀlŏk, hơƀlŏk tơlơi soh. Anai Yuan laĭ tình yêu ân sủng sự tha thứ của Đức Chúa Trời thể hiện cách vô giới hạn. Tơlơi khăp, tơlơi pap Ơi Adai prŏng. Ƀu anăm pơkă ôh, ƀu hmâo tơlơi pơkă ôh tơlơi anŭn, tơlơi anŭn. Ƀu hmâo tơlơi pơkă ôh tơlơi soh, Khua Yang Yêsu ñu dưi pap brơi rĭm čô ƀing ta. Ƀôdah tơlơi soh ih prŏng pơkă ih dŏ anai kâo ƀu dưi pap brơi ƀu hmâo kơ ta. Tơlơi khăp Khua Yang Yêsu ñu prŏng biă mă, ñu khăp, ñu pap brơi ƀing ta. Ñu brơi pơrơđah brơi rơnŭk anai mơ̆n dih. Wơ̆t hăng rơnŭk ƀing ta ră anai kơ mơ̆n. Ta thâo wơ̆t Khua Yang Yêsu jing pô pơtao, hmâo tơlơi dưi laih. Hmâo tơlơi dưi laih. Ñu čơ̆ng bruă ñu laih. Tơdơi Khua Yang Yêsu djai anŭn, gah ngŏ kơ kơyâo pơkăl hrup ta đŏk lăm hiăp ăng lơi. Lăn Yôhan lăn 19, lăn 19. Pilat ñu yol tơhnal, tơlơi tơhnal gah ngŏ Khua Yang Yêsu kơyâo pơkăl anŭn ñu čih: Yêsu Nazaret, pơtao ană Yuđa. Ñu čih ră anai ñu hmâo ba thứ tiếng, anai Yuan lĕ, hmâo klâo mơta boh hiăp. Boh hiăp lĕ, boh hiăp Hêbrơ, ră pơthâo kơ plơi Hêbrơ. Laih anŭn boh hiăp Grek, boh hiăp lĕ dơ̆ng Latin. Boh hiăp Aram, Hêbrơ, ñu ră brơi kơ người Do Thái chính gốc, pô Israel, pô mơnuih Do Thái, pô kơ ñu tơlơi anŭn, ƀing ană Israel, ră nao kơ ñu tơlơi Khua Yang Yêsu. Pơ boh hră Grek dơ̆ng, Hy Lạp ră brơi ñu iâu ƀing mơnuih git gai ƀing ană Israel mơ̆ng čar Rôm. Ñu iâu brơi kơ lực lượng chiếm đóng kơ ƀing ană Israel. Ră brơi kơ lŏn čar anŭn. Laih anŭn ră hơget dơ̆ng, Latin, pap ñe, la Grek tơlơi ñu ră brơi ƀing mơnuih tuai. Ră brơi ƀing mơnuih tuai hrŏm hơbĭt hăng ƀing người Do Thái, ƀing mơnuih Israel dŏ ƀơi lih lŏn čar arăng pơkŏn, laih anŭn glaĭ hồi hương pơ anŭn, pơ čar, yua ta lĕ lễ vượt qua, sa thŭn sa wơ̆t glaĭ, glaĭ kơkuh pơpŭ pơ anŭn, glaĭ hơdơr pơ anŭn, ră čih nao ƀing anŭn dơ̆ng. Yua kơ lĕ ră Latin kơ ră wơ̆t lực lượng người chiếm đóng kơ čar Rôm. Klâo boh hră čih nao yol đĭ Yêsu plơi Nazaret jing pơtao ană Yuđa. Abih bang mơnuih, abih bang mơnuih amăng anŭn leng kơ thâo krăn, leng kơ thâo krăn tơlơi khăp pap Ơi Adai. Riêng kâo thâo krăn tơlơi khăp pap Ơi Adai ñu čih brơi mơ̆ng anŭn. Rĭm čô ƀing ta kơ wơ̆t glaĭ tơlơi khăp pap Ơi Adai hrup mơ̆ng anŭn. Ñu prŏng, ñu glông, ƀu anăm pơkă ôh ñu pap brơi abih bang tơlơi soh mơnuih ƀing ta. Hlơi pô thâo kơhma̱l, hlơi pô thâo kơƀah, hơblŏk dơ̆ng lĕ. Hră Rôm lăn 5 lăn 4 ñu čih mơ̆ng anai. Samơ̆ Ơi Adai pơrơđah tơlơi ñu khăp kơ ƀing ta, tơdang ƀing ta jing mơnuih soh. Krist hmâo djai hrua brơi kơ ƀing ta, Krist hmâo djai hrua brơi ƀing ta. Yua mơ̆ng Khua Yang Yêsu djai amăng kơyâo pơkăl ƀing ta. Krist rơngai laih ƀing ta ƀu hmâo tơlơi phat kơđi ôh. Ƀơi anăp Ơi Adai. Ơi Adai jing hmâo tơlơi tơpă, ñu lăng tơlơi soh, ñu khŏm hmâo tơlơi phat kơđi, khŏm hmâo tơlơi phat kơđi. Khŏm hmâo tơlơi phat kơđi sa rơdêh. Samơ̆ ră anai ñu laĭ, Krist, Khua Yang Yêsu Krist, hmâo djai hrua brơi kơ kâo rĭm čô ƀing ta laih. Hmâo djai brơi ƀing ta laih. Pơala brơi ƀing ta laih. Khua Yang Yêsu, Ơi Adai ƀu ƀuh tah yap tơlơi soh ƀing ta. Ñu ƀuh laih, ƀuh drah Khua Yang Yêsu, ƀuh Khua Yang Yêsu djai ƀơi kơyâo pơkăl. Găn mơ̆ng ƀing ta, ñu kiăng ƀing ta kơhma̱l, mông găl, laih anŭn hơblŏk, yua kơ tơlơi khăp pap Ơi Adai prŏng, ñu dŏ pap nanao tơlơi soh ƀing ta. Wơ̆t dah tơlơi soh ƀing ta prŏng tŭ pă tŭ mơ̆n, Khua Yang Yêsu ñu ăt pap ƀing ta đôč. Ñu dŏ jơr tơngan, dŏ krŏp hlơi pô đuaĭ nao pơ ñu. Mơ̆ng dua dơ̆ng, kơyâo pơkăl Yêsu pơrơđah tơlơi pơklaih. Pơrơđah tơlơi pơklaih. Pơrơđah tơlơi pơklaih anai ta ƀuh glaĭ, Khua Yang Yêsu ñu pơrơđah mơ̆ng ñu thiên nhiên amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Hlăk Khua Yang Yêsu djai. Hlăk anŭn kơplah wah yang hrơi dơ̆ng, ƀing abih bang amăng tơlơi tring hmâo tơlơi kơnăm mơmŏt. Tơl truh 3 mông klăm. Khua Yang Yêsu ñu pơrơđah brơi tơlơi pơklaih. Laih anŭn bơnăng khăn păng mơ̆ng kơh ngŏ đek trŭn truh pơ ala. Pơrơđah brơi tơlơi rơngai ƀing ta dưi nao ƀơi anăp Ơi Adai. Ƀu găn mơ̆ng khua ngă yang ôh. Ƀu găn mơ̆ng khua ngă yang ôh. Tơlơi pơklaih anŭn brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta hmâo tơlơi rơngai dưi nao ƀơi anăp Ơi Adai. Anai mơdih, rơnŭk anai mơdih. Tơdah ih čang, tơdah ih hmâo tơlơi soh, ih čang nao ƀơi anăp Ơi Adai. Ih khŏm găn mơ̆ng hlô bơnơ̆ng, hlô bơnơ̆ng. Triu ƀôdah hlô bơnơ̆ng hơget. Dưi nao ƀơi khua ngă yang, khua ngă yang pơala brơi ƀing ta. Laih anŭn čơdơ̆ng Khua Yang Yêsu djai, ñu pơrơđah brơi tơlơi pơklaih. Phŭt ñu amăng anai hơget, ñu pơrơđah brơi amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, mơ̆ng yang hrơi dơ̆ng, truh pơ klăm. Truh pơ klăm. Tơlơi khăp pap Ơi Adai, ñu pơrơđah brơi kơ rĭm čô ƀing ta, brơi ƀing ta thâo tơlơi anai. Tơlơi kơnăm mơmŏt, ră nao hơget, ră nao kơ tơlơi soh. Khŏm hmâo tơlơi phat kơđi, djơ̆ kơ ră ang tơlơi. Ană mơnuih ƀing ta ră nao kơ tơlơi kơnăm mơmŏt tĭt. Tơlơi kơnăm mơmŏt tĭt, khŏm hmâo tơlơi phat kơđi. Yap tơlơi soh ƀơi anăp Ơi Adai djơ̆ kơ ră ang tơlơi. Khŏm hmâo tơlơi phat kơđi. Hră 2 Kôrintô, lăn 5, lăn 21 čih brơi ƀing ta, sa tơlơi yom pơphan biă mă, pơhrăm kơ rĭm čô ƀing ta. Tơlơi pơklaih, Khua Yang Yêsu ñu hmâo brơi laih ƀing ta. Krist ƀu hmâo tơlơi soh ôh, samơ̆ Ơi Adai ngă brơi ñu jing soh, yua kơ ƀing ta kiăng amăng ñu, ƀing ta dưi hmâo tơlơi tơpă Ơi Adai. Ñu djơ̆ hăng tơlơi hră Rôm, hăng tơlơi ñu čih brơi ƀing ta. Krist ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Hăng mŭt đa tơl ƀu thâo ƀuh tah. Krist ƀu hmâo tơlơi soh ôh, samơ̆ Ơi Adai pơrơđah ngă brơi ñu, yua kơ ƀing ta kiăng amăng ñu či hmâo tơlơi tơpă hiam. Khua Yang Yêsu hmâo tơlơi soh, ñu kơnơ̆ng čơlač tơlơi soh ƀing ta, Khua Yang Yêsu ñu hmâo glăm brơi, glăm ƀơi bra ñu, glăm ƀơi bra Khua Yang Yêsu. Tơlơi soh Khua Yang Yêsu, djơ̆ ta pơplih ta lĕ anŭn anai, ta pơplih. Khua Yang Yêsu glăm brơi tơlơi soh ƀing ta, glăm lui tơlơi soh ƀing ta. Ñu brơi ƀing ta hơget, hmâo tơlơi tơpă dơ̆ng amăng Khua Yang Yêsu. Yom ƀing ta, sa tơlơi yom biă mă. Khua Yang Yêsu ñu pơsăn tơlơi hơdip ñu, ƀing ta hrăm lu laih ƀu anăm ră, ƀu anăm abih ôh. Tơlơi Khua Yang Yêsu ñu pơrơđah tơlơi ñu pơklaih kơ rĭm čô ƀing ta. Hrup hră Êsai rơ̆l 53 lăn 12 ñu čih brơi ƀing ta. Hrup ƀing ta pơđŏk pơplih rai lăng tơlơi. Yua kơ ñu pơsăn laih tơlơi hơdip ñu. Tơlơi djai tŭ tơlơi arăng yap hrŏm hơbĭt hăng ƀing mơnuih soh. Samơ̆ ñu glăm mă tơlơi soh lu mơnuih. Ñu glăm mă tơlơi soh lu mơnuih. Pơplih hĭ tơlơi soh ta brơi Khua Yang Yêsu glăm tŭ, laih anŭn Ñu brơi ƀing ta jing tơlơi tơpă. Samơ̆ ƀing ta hơget, ƀing ta yua kơ ƀing ta, Ñu hmâo tơlơi tŭ laih anŭn rơka, yua kơ tơlơi sat ƀai ƀing ta, Ñu hmâo tơlơi brơ̆p jŭ. Tơlơi Khua Yang Yêsu Ñu pơklaih ƀing ta. Djơ̆ Ñu tơlơi soh ƀing ta, jing tơlơi kơnăm mơmŏt tĭt. Khua Yang Yêsu Ñu pơđah brơi. Tơlơi soh ƀing ta khŏm hmâo tơlơi phat kơđi. Găn mơ̆ng anŭn ƀing ta jing Ơi Adai, Khua Yang Yêsu Ñu hmâo glăm brơi laih tơlơi soh kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta jing mơnuih tơpă laih ƀơi anăp Ơi Adai. Hrup hră Rôm, hrup hră 1 Kôrintô, tơlơi ñu čih brơi ƀing ta. Anŭn tuč ñu čih brơi ƀing ta kơ mơ̆n amăng lan klâo. Kơyâo bơrkal Khua Yang Yêsu pơrơđah brơi bruă, bruă giŏng laih, bruă giŏng laih. Amăng hră Yôhan lan 19, lan 30 ñu čih brơi ƀing ta. Boh hiăp hnal tuč Khua Yang Yêsu ñu pơthâo kơ rĭm čô ƀing ta hơget. Ƀing ta thâo krăn abih bang bruă Khua Yang Yêsu ñu ngă hmâo giŏng laih. Bruă ñu hmâo giŏng laih. Laih anŭn ñu djai ñu laĭ hiư̆m pă. Khua Yang Yêsu ñu laĭ: Abih bang bruă kâo hmâo ngă giŏng laih. Khua Yang Yêsu ta wơ̆t glaĭ pơhiăp Ơi Adai ăng tơlơi. Ñu thâo hlâo laih abih bang tơlơi kơ ñu tŭ tơlơi tơnap tap. Amăng čư̆ Gôlgôtha, amăng čư̆ kơlang akŏ anŭn, ñu iâu pơtao Hêrôd, git gai amăng Palestin, Hêrôd đại đế Phares anŭn anai, ñu sa čô jing mơnuih, jing ngă pơtao. Ñu pơdjai, ñu pơdjai kơ ƀing hlơi pô ngă soh biă mă ñu liên quan kơ chính trị anŭn dih. Ñu pơdjai, amăng anŭn hmâo dôm 2000 čô mơnuih mơ̆ amăng čư̆ kơlang akŏ anŭn. Amăng čư̆ anŭn hmâo 2000 čô mơnuih. Ta laĭ čư̆ kơlang akŏ, leng kơ akŏ anai mơnuih soh sel djai amăng anŭn. Khua Yang Yêsu băt găn, Khua Yang Yêsu thâo laih amăng anŭn. Ñu či băt nao. Khua Yang Yêsu ñu hmâo tơlơi dưi kơ thơi, anai arăng lĕ ñu đuaĭ kơdŏp, ñu ƀu kiăng nao ôh, ñu hmâo tơlơi dưi ngă tơlơi anŭn. Samơ̆ Khua Yang Yêsu ƀu hmâo ôh, ƀu hmâo tơlơi đuaĭ kơdŏp ôh. Ñu ăt hmâo hơdră jơlan dưi rơbat, rơbat, rơbat nao truh pơ anih Gôlgôtha anŭn. Ñu khŏm ngă hơget, khŏm ngă pơjơ̆ng amăng bruă Khua Yang Yêsu hmâo ngă laih. Tơlơi anai yơh, abih bang bruă ñu hmâo ngă giŏng laih. Anai Yuan laĭ ân điển ta đủ cho các ngươi rồi. Tơlơi khăp pap kâo hmâo tŭm num brơi kơ ƀing gih laih. Hmâo tŭm num brơi kơ ƀing gih laih. Bruă kâo hmâo jơ̆ng laih, čang laĭ bruă kâo hmâo jơ̆ng laih. Ƀơi kơyâo bơrkal. Tơlơi ruă nuă Khua Yang Yêsu. Tơlơi ñu kiăng pơklaih ƀing ta. Laih anŭn tơlơi ñu kiăng sŏng mă ƀing ta mơ̆ng hlŭn yang sat. Bruă ñu ƀơi kơyâo bơrkal, čang laĭ bruă Khua Yang Yêsu ñu ƀơi kơyâo bơrkal hmâo giŏng laih, hmâo tŭm laih, hmâo djŏp laih. Bơ kơ kâo rĭm čô ƀing ta dơ̆ng, ta ngă hiư̆m pă jing čang pap brơi tơlơi soh. Abih bang ƀing ta bơni hơơč Ơi Adai, Ơi Adai pha brơi ƀing ta hmâo tơlơi dưi, čang laĭ, hmâo tơlơi khăp pap mơ̆ng Khua Yang Yêsu brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Anăm brơi ƀing ta ngă tơlơi soh dơ̆ng tah hră Ơi Adai čih. Ƀing ta jing mơnuih rơngai laih. Ƀing ta hơdip amăng Khua Yang Yêsu laih. Ƀing ta hmâo tơlơi pap laih. Laih anŭn Khua Yang Yêsu ñu hmâo pơjơ̆ng laih bruă ñu. Hră Êphêsô lan 2:16 ñu laĭ: Mơ̆ng kơyâo bơrkal ñu dưi pơgrăng glaĭ abih dua kơnung djuai mơnuih hăng Ơi Adai. Amăng sa drơi jăn hăng tơlơi anŭn ñu dưi pơrai hĭ tơlơi ayăt hroh tơdruă. Tơlơi ayăt hroh tơdruă. Ñu dưi pơgrăng glaĭ, ñu hmâo tơlơi dưi čang laĭ, dua kơnung djuai hăng ayăt hroh tơdruă. Mơ̆ng anai ñu čih brơi ƀing ta, ƀing ană Israel hăng ƀing mơnuih tuai ƀing ta. Ƀing mơnuih ană Israel hăng ƀing mơnuih tuai ƀing ta. Mơ̆ng kơyâo bơrkal Khua Yang Yêsu ñu hmâo tơlơi dưi brơi rơngai brơi kơ dua kơnung djuai. Kơnung djuai hlơi, kơnung djuai ƀing ană Israel hăng ƀing kơnung djuai, hăng ƀing kơnung djuai ană čư̆ čar ƀing mơnuih tuai ƀing ta. Ƀing ană Israel laĭ ñu laĭ hiư̆m pă, ñu laĭ kơ ñu jing đaŏ, ơi Êwa ñu, jing kơnung djuai Abraham, Isak, Yakôb. Ñu laĭ ƀing mơnuih tuai ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Ñu laĭ ƀing mơnuih tuai ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Ñu laĭ ƀing mơnuih tuai ñu laĭ hrup hăng hơget ôh, arăng či pơtô. Hrup hăng djuh. Hrup hăng djuh. Hrup hăng djuh. Arăng pơpui lĕ kơ arăng glŏm pơ apui, ƀu hmâo tŭ yua ôh. Ƀing ană Israel ñu ih pô, ñu ră pô ñu. Samơ̆ găn mơ̆ng Khua Yang Yêsu ñu laĭ. Găn mơ̆ng kơyâo bơrkal Khua Yang Yêsu ñu hmâo tơlơi dưi pơgrăng glaĭ. pơdơ̆ng glaĭ. Laih anŭn ngă brơi dua kơnung djuai anŭn či hmâo tơlơi rơnŏm. Dua hmâo, či hmâo tơlơi rơnŏm. Rơnŏm glaĭ. Jing mơ̆ng Khua Yêsu ñu djai kơyâo bơrơkal. Mơ̆ng Khua Yêsu ñu djai ñu hơdip glaĭ. Rĭm čô ƀing ta ră anai, ƀu ră kơ ƀing Do Thái, ƀing Hêbrơ, ƀing hlơi dơ̆ng tah. Ta gơñu, hlơi pô đaŏ Khua Yang Yêsu, hlơi pô anŭn mă tŭ kơyâo bơrơkal Khua Yang Yêsu, ƀing ta jing mơnuih čang laĭ jing sa amăng Ơi Adai, jing mơnuih rơngai laih. Tơdruă ƀing ta ƀu hmâo tơlơi hiăp ôh ƀing Do Thái, hrup ƀing Do Thái, ƀing ană Israel, mơi ĕč dưi hmâo tơlơi pơklaih. Ƀing mơnuih pơkŏn rơngiao mơ̆ng anŭn ƀu hmâo tơlơi pơklaih dơ̆ng tah. Amăng Khua Yang Yêsu hmâo pơjing bruă ñu ƀơi kơyâo bơrơkal. Abih bang ană mơnuih ƀing ta, hlơi pô đaŏ, hlơi pô kơhma̱l lĕ soh, dưi hmâo tơlơi pơklaih, hmâo tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Ră anai, tơlơi pơhiăp ñu čih brơi ƀing ta sa tơlơi yom pơphan biă mă. Găn mơ̆ng Khua Yang Yêsu ñu tŭ tơlơi tơnap tap. Tuh drah, pơčah kơlang, ƀu yua hlơi ôh. Blung hlâo ƀing ta ĕp glaĭ ƀing ta pô, lăng glaĭ ƀing ta pô. Ƀing ta jing mơnuih soh. Khua Yang Yêsu ñu dưi pap brơi, dưi song mă akâo rĭm čô ƀing ta. Ñu ƀu hmâo tơlơi ôh, ñu djă jơlan, či pơtô hrŏm ƀing ta. Kơyâo bơrơkal pơrơđah brơi tơlơi pơklaih. Kơyâo bơrơkal pơrơđah brơi tơlơi pap. Kơyâo bơrơkal pơrơđah brơi tơlơi ñu hmâo jơ̆ng bruă laih. Anŭn yơh pơtô akâo rĭm čô ƀing ta, ƀing ta hmư̆ djă jơlan mơnit mông anai. Hơdơr glaĭ, rĭm thŭn abih bang sang Ơi Adai ƀing ta hmâo, ƀu hmâo tơlơi kơƀah ôh. Ƀu hmâo tơlơi kơƀah ôh. Ƀing ta hơdơr nanao hrơi Khua Yang Yêsu ñu tŭ tơlơi tơnap tap. Ñu glăm, ñu glăm brơi tơlơi soh kơ abih bang mơnuih mơnam ƀing ta. Hlơi pô đaŏ, hlơi pô dưi kơhma̱l tơlơi soh, dưi hmâo tơlơi hơdip, hlơi dưi hmâo tơlơi pơklaih amăng Khua Yang Yêsu. Mông mơnit mơi jing yom, pơtô akâo rĭm čô ƀing ta, abih bang ƀing ta hơdơr hrơi Khua Yang Yêsu tơlơi tŭ tơlơi tơnap tap, kâo čih, kâo jao glaĭ pô wai lăng. Mơguah anai ta bơni Ơi Adai, hmâo djru kơ ding kơna Ơi Adai mă pơ̆n. Pha brơi kơ abih bang ƀing ta boh pơhiăp Ơi Adai mơguah anai. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta mă tŭ, kiăng kơ boh hiăp anai kơđŏm amăng pran jua rĭm čô ƀing ta, rơkâo kơ mă ƀơ̆k iâu laĭ, kiăng kơ boh hiăp anai tơl hơbĭt kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta. Sang Ơi Adai ƀing ta pơgop hơbĭt. Khua Yang Ơi Adai Ama, gơmơi pŭ bơni Ih pô prŏng prin. Mơguah anai, ơ Khua Yang, mơ̆ng phŭn laih truh pơ mông anai gơmơi nao amăng tơlơi adoh bơni hơơč Ih pô, amăng tơlơi hmư̆ găn tơm hră tơlơi pơhiăp Ih, laih anŭn mông anai, ơ Khua Yang, čang tơlơi pơhiăp Ih pơkơđŏm amăng pran jua tơlơi hơdip gơmơi, hlăk gơmơi, hlăk rơbat, đuaĭ tui Ih pô. Khua Yang ơi, kiăng kơ tơlơi pơhiăp anai pha brơi rĭm čô gơmơi jing sa tơlơi yom pơphan biă mă, kiăng gơmơi thâo lăng glaĭ tơlơi khăp pap Ih. Ơ Khua Yang, mơ̆ng blung Ih hmâo hrih pơjing lŏn tơnah anai, ană mơnuih gơmơi bŏ hăng tơlơi hiam biă mă. Samơ̆ ană mơnuih gơmơi ƀu tui gưt Ih ôh. Laih anŭn ană mơnuih gơmơi ƀơ̆ng boh tơlơi soh, thâo krăn tơlơi djai hăng tơlơi hơdip. Samơ̆ mơ̆ng anŭn tơlơi soh mŭt amăng ană mơnuih gơmơi. Ơ Khua Yang, tơlơi soh anŭn lăp biă mă gơmơi tŭ tơlơi djai. Samơ̆ ơ Khua Yang, Ih hmâo pơkra hơdră jơlan Ih kơ ană mơnuih gơmơi. Brơi trŭn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai, tơkeng rai, laih anŭn ƀơi anih grĭ grĕñ, tơlơi ƀak drak, laih anŭn tơprŏng, laih anŭn mă bruă Ama Ih, laih anŭn tŭ tơlơi tơnap tap yua kơ tơlơi soh gơmơi. Khua Yang ơi, tơlơi soh anŭn lăp biă mă ană mơnuih gơmơi tŭ mă, gơmơi lăp kơ djai. Samơ̆ ơ Khua Yang, hăng tơlơi khăp pap Ih pô prŏng prin, gơmơi bơni hơơč Ih pô prŏng prin biă mă. Gơmơi djai răm rơngiă, ƀu hmâo hlơi ôh dưi pơklaih. Khua Yang ơi, yua tơlơi khăp pap Ih prŏng laih anŭn dưi pơklaih gơmơi, gơmơi bơni hơơč Ih pô prŏng prin mông anai. Jơlan Ih pơrơbat ƀơi kyâo bơrkal, ƀu djơ̆ amoñ ôh. Tơlơi ruă nuă, tơlơi gleh glan, tơlơi tơnap tap. Samơ̆ hlâo Ih či tŭ tơlơi tơnap tap, Ih nao ƀơi đang kyâo Getsemane. Drơi kiăng Ih pô dưi pha brơi tơlơi kơtang mơ̆ng Ama. Pha brơi kơ ñu tơlơi gir tŭ abih bang tơlơi tơnap tap anŭn. Khua Yang ơi, tơ Ama pha brơi Ih pô laih anŭn tơlơi kơtang, laih anŭn dưi găn tŭ tơlơi tơnap tap, tơ arăng mă, arăng taih čŏm, gai anuăt, laih anŭn gom ƀơi akŏ ñu mŭt drơi, laih anŭn lŏm ta tơlơi arăng ƀrưh mơhiăh, yua kơ tơlơi soh gơmơi. Ih pô pap brơi rĭm čô gơmơi đa. Lu wơ̆t gơmơi bruă pran jua Ih. Lu wơ̆t gơmơi ƀu gưt hiăp Ih ôh. Lu wơ̆t ơ Khua Yang gơmơi ƀu anăm lui ôh mơnơ̆ng lŏn tơnah anai. Samơ̆ yua hơget Ih tŭ tơlơi tơnap tap anŭn, yua kơ hlơi? Yua kơ rĭm čô gơmơi. Ih pô pap brơi bĕ ơ Khua Yang tơlơi mĭn pơgao mơang gơmơi. Tơlơi hơdip gơmơi ka năng lăp ôh pơ anai pơ klon. Samơ̆ ơ Khua Yang mông anai, kiăng gơmơi thâo lăng glaĭ tơlơi hơdip gơmơi pô. Laih anŭn đuaĭ tui Ih pô. Laih anŭn đaŏ Ih pô, Ih tŭ tơlơi tơnap tap, yua kơ tơlơi soh gơmơi. Ih laĭ, abih bang kyâo bơrkal anŭn pơrơđah brơi yua kơ tơlơi Ih pap kơ rĭm čô gơmơi. Ơ Khua Yang, tơlơi soh gơmơi prŏng dŏ pă. Samơ̆ ơ Khua Yang, Ih laĭ Ih či pap brơi gơmơi. Gơmơi bơni Ih pô prŏng prin biă mă. Laih anŭn Khua Yang Yêsu pơrơđah rai abih bang rĭm čô gơmơi amăng tơlơi pơklaih mơ̆ng Ih pô. Gơmơi ƀu hơĭn ôh gơmơi dŏ ƀơi lŏn tơnah anai, ƀu hmâo hlơi ôh dưi pơklaih gơmơi. Samơ̆ ơ Khua Yang, Ih pơrơđah rai tơlơi khăp pap Ih, tŭ tơlơi tơnap tap, yua kơ Ih kiăng pơklaih gơmơi. Ơ Khua Yang, mơ̆ng anŭn kyâo bơrkal Ih kiăng pơrơđah brơi rĭm čô gơmơi, laih anŭn abih bang bruă Ih hmâo tŭ tơlơi tơnap tap anŭn, drah klang, blang asar, tŭ tơlơi djai, giŏng laih. Khua Yang ơi, amăng abih bang bruă anŭn, bruă kơ rĭm čô gơmơi dơ̆ng. Gơmơi mưn găn glaĭ. Ih dŏ amăng pran jua tơlơi hơdip gơmơi. Ih hmâo ngă giŏng laih. Bơ kơ rĭm čô gơmơi pơrơđah glaĭ tơlơi Ih hmâo pơklaih gơmơi. Ơ Khua Yang, hiư̆m pă krăn Ih pô dưi pap brơi. Laih rĭm čô gơmơi mưn găn glaĭ tơlơi soh gơmơi pô, ka lăp, ka hiam, ka geh, ka găl ôh ƀơi anăp Ih. Ơ Khua Yang, kiăng gơmơi thâo pơrơđah tơlơi Ih hmâo ngă pơgiŏng laih, kiăng gơmơi thâo tŭ jum Ih mŭt amăng pran jua gơmơi, plih pran jua gơmơi kơ phrâo, tơlơi dŏ jĕ jăm Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi bơni Ih pô prŏng prin biă mă, pô dưi pha brơi gơmơi hmư̆ găn tơm hră tơlơi pơhiăp anai. Laih anŭn wơ̆t rĭm čô gơmơi, kiăng djă pioh tơlơi hơdip gơmơi, pơplih dơ̆ng tơlơi hơdip gơmơi kơ phrâo, gah anăp anai kiăng nao đuaĭ tui Ih pô. Gơmơi jao pơyơr ƀơi anăn mơyang Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Guah anai ta bơni Ơi Adai, ta rơbit ding kơna Ơi Adai pha brơi abih bang ƀing ta boh hiăp Ơi Adai mơguah anai. Bơni mơ̆n kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta, mơ̆ rai jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai, čang Ơi Adai rơbit kơ ƀing gih, jing mă bruă Ơi Adai kơtang lu hloh dơ̆ng. Kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing pĕ kông bruă, ƀing rĭ hiăp mơñi, ƀing pơdah rup, črang rup, tơkrah sang Ơi Adai ƀing ta, čang Ơi Adai rơbit kơ abih bang bruă, anai jing bruă Ơi Adai čar sel. Anai hlâo ƀing ta jưh, ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta adoh haleluya, jơ̆ng kơ ding kơna apăn iâu laĭ jưh. Haleluya, bơni Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Haleluya, gơmơi bơni Ih prŏng prin, Ih dŏ hrŏm hơbĭt amăng tơlơi jơnum pơpŭ Ih mơguah anai hmâo jơ̆ng laih. Blan anai gơmơi ƀu hơbĭt ôh, hơdơr glaĭ tơlơi Ih tŭ tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi gleh, tŭ arăng teh čăm, tuh drah čah kơlang ƀơi kyâo bơkal. Rĭm thŭn ƀing ană bă ană triu Ih ƀu hơbĭt ôh. Gơmơi ƀu anăm pơblang, ƀu anăm ră, ƀu anăm hiăp agoh ôh amăng tơlơi khăp anŭn. Ơ Khua Yang, Ih pha brơi gơmơi thâo hluh, čang gơmơi kơnơ̆ng mă tŭ tơlơi đaŏ. Laih anŭn kơhma̱l amăng tơlơi soh gơmơi dưi hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng Ih pô. Khua Yang, hrơi anai jing hrơi kơm, hrơi jơnum kơkuh pơpŭ, laih anŭn lu ƀing đaŏ Ih hrăm tơlơi pơhiăp, laih jơnum čuă ngui ră ruai tơlơi pơthâo hiam Ih, mông găl, mông mơyŭn, ƀing gơmơi dŏ hơdip, čang gơmơi dưi ră ruai tơlơi pơthâo hiam, ngă bruă Ih, yua Ih hmâo song laih ƀing gơmơi. Ih tuh mơyŭn kơ pô wai lăng, wơ̆t abih bang ƀing đaŏ ƀing gơmơi, rĭm grê rĭm pô, čang hmâo tơlơi kơjăp thâo krăn Ih, song laih ƀing gơmơi mơ̆ng hlŭn yang sat. Ơ bơni Ih pô gơmơi či pơjưh hơdră, gơmơi laĭ Ih pô pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r.